Amalawi ambiri samadziwa zoti malamulo a dziko lino amanena kuti malo ali kunyanja kuja kuchokera m'madzi 50 meters kupita mkati mwa nthaka sangakhale ya munthu mmodzi. Ndi amaloji omanga mipanda kumeneko, akamakulesani kusambira kumenekoko ndikuphwanyira malamulo. Muzangotenga kamera kuwajambula ndikupita kwa loya, mukawina zindalama za nkhaninkhani chifukwa choti malo akumenekoko sangakhale ya munthu mmodzi. In fact, National Land Policy ya 2022 imanena kuti, and I quote, "To facilitate public access to all lakes in Malawi, a public easement equal to 50 meters from all points along the shoreline and stretching inland from the high water mark shall be accessible to the public." Ma special places oti anthu akuyenera kuwapanga kuti akhale a private, mwina kuli national park, mwina kuli barracks, mwina apasidwa chilolezo ndi boma, koma malamulo amanena kuti 50 meters from the shoreline is supposed to be public land and is supposed to be accessed by everyone. Komanso anaonjeza phrase inake yonena kuti it cannot be privatized by future or current owners. This is Bright Mhango reporting from the beach.